Lai Siangtho tua sim dingin ka lungsimah a om mun nih hi-in ah, khat pen a thu in a gen suk khawm ni-in ah, Paunak a lian 20, a neu 20na hong sim ning hi. Paunak a lian 20, a neu 20na ah, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumit na bang ding hi. Khat vei hong sim lai ning. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumit na bang ding hi. Tu zingsang ka thawh ciang ka lungsimah bang om hiam cih leh, zan ni khua zong tawmtawm hong suak in ah, tuni-a i bawl pen nute ni hi. Tuni-a i bawl pen bang ahi ta guai? Nute ni. Khat hong gen kik ning, tuni-a i bawl pen nute ni ahih manin ah zite ni hi lo hi. Bang hi lo ahi ta guai? Zite ni hi lo. Tua ahih ciangah zite pen zite ci ding hi hang. I sapdan kei bang hani cia ka sap ahih ciangah kei sapdan in nu va cih phei ding hi lo hi. Ci khat hi phot hi. Cingaw i cih leh cingaw, vungaw i cih leh niangaw i cih, ei sapdan dan mate. Ngaihno i cih leh zong phamawh lo, ei sapdan nupa kal pen tuam khat. Ahi hang i nu le i pa sapdan in na zite peuhmah papiten, khat vei hong gen lai ning ei, papiten hoihtak na ngai un a, na cih nading dan uh. Nu papite na, na zite peuhmah uh nu na ci ngei kei un. Deta a thu hong gen suk ding ka hi ve. Bang hang a ci lo ding ci. Maw? Hoih leh a ci pawl om ding ei ve. Ka zakzak hon khat om ei cia maw? Tua ciangin ah zite in zong pate ni ahi lo hang, pate ni a thugen kha khelkhel khol lo ding ka hi teh. Papa ci se dah un. Ci kei un. Ong ci kei un hi mai ei guai. Khut beng na pia phot dih ni. Bang hang hiam cih leh na pasal uh kihi bekin na pa uh kihi lo hi. Zite zong i zi hi bekin nu hi lo hi. Cih khatna i phawk ding. Kitel mate guai. Tua bel Bible study sia mung nong piaksa khauh pai zaw lai phial ding a tel dia kong gen nop hi. I zite pen i zi hi na i nu hi lo hi. I pasalte pen i pasal hi na, U Thang, U Mung, U ei sap dandan cihte in i sap ding bek hi na, papa va cih ding hi lo hi cih pen khatvei hong repeat lai ding hi. Bang hanga tua ka lungsim ah hong suak mawk hiam cih leh, kei zong lamdang sa. Tu zingsang ka thawh ciang Facebook ah ka lai gelh a na en kha na om uh leh, na na en pha leh cin tua sua zong hon khat gelh ka hi ve. Bang hanga tua i cih nu, i zite pen nu, nu va ci kha mawk hiam i cih khakna pana a piang thu hong gen ding ka hi ve. A side effect mangte pau leh mate, tua i va cih khak mana a hoih lohna hong gen ding ka hi ve. Pasalte na i zite nu, nu va ci kha na hih manin na nu dinmun ah tua hong ding kha uh ahih manin, na zi hihna uh tawh, na nu hihna tawh tua gelmun hong luah ahih manin na nute uh val hi. I nute val hi. Tua hi ciang i zite, zite mah, zi mah ci ni. Tua hi leh i nute in mun hong ngah ding hi a ci ka hi. Mana sa teng khut hong beng phot deuh leng lai. Tua hanga ka theih lohpi in a bang na pai zui kha ka hiam cih leh, ka lawmnu pen nu cih tuni ciang dong kum 20 val ka kitenna uh ah nu, nu cih sam ngei lo. A hing ka tate kia thu ka gente na nu in cih bel gen mun mahmah ing. Kilamdang mate guai, kilamdang. Tua hi cianga hih lai san munah i nu, i zite pen nu i cih khak manin, i nute, i zite na amau nu dinmunah hong ding kisa kha uh ahih manin, nute nisimin na zite na letsong piak ding lamen uh hi. I nu letsong khak ni hong ci lo in amau lamen ahi ve. Amau a dih lopi, na nu a dih ve. Na zite va piak phei dih lo, na nu na khak ding. A lei sai heh bang suak dek liang hi ta. khauh luai ta. A thu a nute in i bawlbawl in zite in i bawlna suah dih lai zang ei ve. Kei zong na na hih kha ngei ka hih ciang ka Facebook gelhna kei zong khat ka hi ka cih pen tua hi aw. Khatvei kum sawt ta hiah Spring Hill ka om lai uh a, nute ni a pak khat lei ka hi ve. Tua leh Kroger te na a na zi pen a ngah ding kilawm mah hi hong ci nong uh e amau maw. Ka kisik dan bel. Zite ni hi lo, nute ni hi photphot. Tua hoih tak a i tel le bel a dang gen kik kul nawn lo. Dena drama ten ka khitui tam hong luangsak peuhmah uh cin. Na vekpi in aw, denden yangtui bek an khat bek nong taih kei le ka tha bei hi ta. La hong pak ta in ka lungsim lang zo uh teh maw. Ama na hi ve dena hi uh pen maw. Dente tuang zom suk ding ka hi ve, dena drama tawh kituak a ka lungsim a teng om teng gen suk ding hi. Tua i cianga i nute in nu dinmun a ngah theih nadingin i zite nu ci kha lo ding hanga. Lawm aw, i nu, nute ni le song pe ni ei. Na cih ding uh tua. Na zi in a kilamet leh tate pantah ding ken. Zan nia ka tate kia bang gen ka hiam cih leh tua zah cianga hilh nai lo. Tunia nak gen lo ding ka hih cianga hilh nai lo. Na nu uh na khat pia un aw ci ka hi ve. Na khat pia un na nu ka cih leh naupangten a unau thum a zan nia pa kong lei in ah lai hong gelh in tun ka inn uah a nek sabuai tungah kitung ahi ve. Tua a piak pen a nu na ngah pen a taten a piak pen a ngah ding hi cih lampi a sial ka hi ta ve ken maw. I khialsiate bel mah khial khin hi lel in ah kitat nai nawn lo hi ta. A pak la bei ta, kila kik thei nawn lo. Sawtpi ta, kum tampi ta i cia maw. Inn lamah nute ni ciangin ah nute an nen nen khawm un la bang hiam khat cih bel kikhak zel mah e. Maw, tua pen a man ahi ve. Ahi hang en a pasalten va pantah khial hih ciangah i ziten zong amau ngah ding mah na kisa, na kilamen uh. Pate ni a bangmah hong leisak khol lo bang don ama va leisak kei leng nuak thei. Kua lam khialhna? Pasalte khialhna ahi ve tua pen. Pasalten pantah khial hi viang. Hi mah lo maw? Pasalten pantah khial ei cia i zite a khial hi lo, ei ei ve a khial pen maw? Tua hi cianga nute khialhna pen kitam gen ngam lo ding, nute ni hi maw ka hi cianga. Ahi hang, ahi pawlkhat gen ding hiang maw? Ahi honkhat gen ding hiang. Tua hin ka lungsim ah hih teng hong suah toh teh ka lai sai cin a dena ka gen bangin ka tate ken tuna pattah ta ka hi ve. Maw, ka zi pen letsong ka piak nop leh ka zi ahihna bek tawh pia dingin. Tua cianga ka zi a ding letsong ka deihsak sim ngen leh bel nidang ciang ka hanciam sawm pen ken pia lo dingin a lampi a man na dia ka tate sum khawng pia dingin na nu a ding bang hiam khat va leisak uh a ci dingin piasak ding. Tua hileh pen ka taten zong nidangte te kong nei uh ciangah a pasal nu pen nu hong cih theih nading lampi a sialsial a kingaihsun ka hi ve. Saupi tak a kimang ding. Deninah, papau, Muansian pan bang ci ei ta. Nungakte aw ci keukeu ahi ve maw? Nungakte aw ci pengsak dek suai lo a man zong. Hin, kei zong tua mah ahi ve. Tua hi cianga tuni a nute ni i bawl ni pen tutung khitui tampi a luan mah banginah i nute pen a dinmun a omsak ni ci maw kei guai. Nute dinmun a omsak ni. Tun pate ni hong tung ding. Sanggam Thahdote in drama bawl inah pate, nute ni hong tun ciangin nute a ginatna, a hoihna bekbek gen a cin gen uh cin. Pate ni hong tun ciangin kibawl pha in, kibawl pha in, kibawl pha in na ci uh cin. Pate bel ka thuak uh tua hi maw? A pate tua zah tak ka kibawl phat ding mah maw ci nuam hi ta kei bang. A pa pawlkhat a ma kei bel pa kei ning a ci nuam hi ta maw, kipengsak nuam. Tua hin pate bel hong kiphat khol kei, nute bel kong phat kei uh leh lem lo hi leh kilawm. In zong kiphat den mah e, tuni bang i drama i vekpi a hong khitui luangsak gawp ngingei lai zang e maw. Ahih leh bang hanga hih zahtaka nute hangin ah i lungsim hong zo hiam cih pen tun ah gen suk dih ve. Tun zan nia zong ka lawmnu le Siamah Zom Cing dong ka hi ve, ka dot lai, ka dot laitak amau genin bel tua ka gen ding a dong ka hih lam thei lo dih uh amau maw. Bang dong ka hiam cih leh naupai na hih uh, ai es hi lo, nauhaih bang hun pan kipan na hi uh hiam ci ve ka dot pen. Kibang khol lo kha ding. A hiang nauhaih bang hun pan kipan na hi uh hiam cih leh Siamah Zom Cing in i maw, a haih zong ci pah khang a tu hong om phet a bel kithei na hi ve. A nau kipanpan hi cih ciah kithei pah lian hi sia aw ci zalzal in ah. Kei zong um e. Ka na ngaihsutsut ahih cianga maw, ka sia khata ken amau tung pana hih ka hi ve. Bang hang hiam cih leh a theory hi nawn lo na amau pawl a pai ngenge ka hi cia maw. A paite mah dong leng kician ahi ve. Ka lawmnu zong a pai, Siamah Zom Cing zong a pai ahih cianga bang hunin nauhaih na kipan uh hiam cih cianga a form nau a om phetin nuten thei. Tua cianga nauhaih zong a kipan pah pawl om lel hi cih thu ahi ve. Hong kigen laka maw. Ahih leh ei hangin ah i nuten a sungah i kipat cil phetah hong thei uh ahi ve. Tua khit ciang nauhaih hong kipan to ci uh. Hong kipan to. A taktakin tate pen maw nute a gimsak bek ei ve i nasem theih pen. En i gol ciangah i nute khawng it khol lo a ut ut a vik beh lai i ciangah tua bel a khawk mahmah ei ve lela. Khawk mahmah hi. A taktaka pen i hong pai cil uh a kipan a gimsak pen tate hi a. Tate hi a. I nute nan zong ne zo lo. Hi taleh vul ningniang om ningniang a dong na pai to uh. Tawmkha i hong gol zo deuhte bang thu hong piang ngai ta guai. I tat theih ciang ci ni maw? I tat theih cianga a taktaka i nute a nuam mahmah hang i tat theih ciang maw? Bawlung sui a sui ei aw. Hi mah lo maw? I khe kitang sui phei ei cianga ei ka nau tang ei ciang mau nuam mahmah lai. A taktaka sui ei ve pawl. Tua ciang dong ka lungsim a hong om lai zang hi guai. Nau taktak cia lu hi ci tak ci om lo. A khe tang ahi ve ama naungekte pen. Kei study na hi maw? Ka siavuan sin na hi kei ka study na. Hi lai siavuan thum nei te mau tel su lai in cin tua pen. I khe khawng tawh a kisui masa hi i nute maw tua dana i suih hin. Tua zah a i suih nangawn pen i nuten bang na gen ai ta guai. Ka nau tang cin nuam mahmah ai. Tua hi va manphatna khutbetna pia dih ne guai. Ei thumang het lo ding a kipan lua i, a kipan cilcil pen i nute gimsakin nauhaih gawpsak. Kia sim loin a sung pan tang. Hih gawpgawp ka nau mahmah khat veve te gil bang na sak zizen cin i nute nuam mahmah lai. A taktak en sui a cia sui pah malam. Suak khe nai lo a sui hi phot ei ve limlim amah. Tuapi hi taleh i nuten itna tawh ei hangin ah lungdam uh hi. Tua khit ciang bang ngaihsunsak lai hiam cih leh tua zah dongah hong hi ahih manin ah suakkhia to ci ni tom gen leng i suahkhiat nadingin ah pawlkhatte bang sibup dek liang. Ko bang lawmnu bang hong suahkhiat lian in ah tawlkhat hong hi ci in ah khuala ka phawk kei a hong ci mawk kei ve. Maw, Lunkim suah laite le naute suah hun ciang kei a kiang a om den kaih ciang in tua khit ciang a gimsak mahmah nau pen a mel hong muh teh nui zo lai uh hi nute maw. Nui zo lai hi. Tua zah dongah hong it nute hi ei guai. Nute i dinmun maw. Tua ih cianga nupite bel nute tua ci dinmun hi uh cin hong ci phot ning hi. Tawm kha tang kha tui hong hawm nuam ing inah. Mo na hih uh ciang na teeknu zong nang bang dan lian tua teng thuak ahihna phawk kha lo a, teekte khawng simmawh kha om mote a din bel thupha lampi a om lo mah ding hi a ci kai ve ken. Tuni online pan na na za khempeuh zong na na ciamteh mai lel hen la. Hih pen serious takin ka gen hi. Pasalte in zong i zite pantah khial kei ni. Zite in zong teek nu khat nei ahih manin i nu pen nu ahihna phawk ding hi a. Bang hang hiam cih leh i nute pen in hih teng hong piangsak suk. Tua mah bangin ah pasalte in zong i zite pen nu sung pan mah a piang ahih manin, tua nang nu lam kul kei cia neu seksak ding hi tuan lo hi a ci nuam hi nge. Nute ni khawng ciang maw, letsong a nih nin nu le nu dam laite in ah a kibang a na piak zawh nading uh hanciam un. Kisik lo ding hi uh teh. Dena drama lahna te ah en le hang bang ci ei ta. Nu in a genna sawtvei hong pia zo nawn lo ding hi teh, nu kammal kigenna in ah. Bangmah ka kuang nangawn len zo lo a kong kiatsak ciangin hong simmawh bawlgawp kei in aw bawi aw cih pen ahi mah ahi uh teh. Tua ahih manin i nute hong hat nawn loh teh ithuai sansan uh ahihna phawk a i cin, i kep, i zun, i khoi ding pen i tavuan ahi. Pasalte in ah zi hong kineih pen a nu simmawhsak a ut ut a ci ding a hong kila hi loin zunpih ding, keppih ding, panpih ding a hong kila hi nute aw cih. Tangkha tui hoih takin tua bel a kician tak a thahat nading tuitu bang om le a bei nading a kong piak ahi. Bang hang hiam cih leh a kham zekzek kei leh i tuitu khawng khang thei cia maw? Tua hi in zite in ah tuni a nute in hih lai san mun a omte in ah khang i nuntakna khangah pi, tuni nute ni ahi mah, pi, nu, tanu, tunu, hih nam li hong kidom zom diudiu ahi ve maw? Tua ahih ciang a nang hih lai a na dinmun laitakin ah hoih taka na hih kei leh nu hih lai a pi dinmun ah nong din phei ciangin na mote in tua na hih bang lianin nang tungah hong hih leh na lungkim diam? Ci pen tua dong ngaihsut kul hi ci ahi. Ken ka zi in ah tua dan a a om loh nadingin ci-in ah a tate in a nu hihna a phawk nading pen tua a sial lampi a sialsial ka hi ve. Ken ka piak pen bel a haza hi zaw loin a sunga piang tate in nu it thei uh hen. Bang hang hiam cih leh i tate khawng in maw guai, mi khempeuh hi lel hang. I nute pen dawng laklak, dawng laklak ei ve. Maw, nute peuhmah hi leh tomdawn ding cih dan a kingaihsun, a ngaihsun mu ka hi ve. Dawng laklak lel. Ta nang bang ma thei lo pi ngai ngai. Tun hih lai khawng i tun ciang sansan a pen, this is America peuh kici mawkmawk in a koi lak ah nong lak uh hiam a ci nuam in tua zong. In, nute khawng, Mangpau khawng theih loh ciang a simmawh bawlgawp nuam in, no hun tawh kituak kei hih lai khawng peuh ci mawkmawk. Leitung, vantung hi lo. Hih lai ah kibang. Nute nu hi lel. Tua ahih ciang a tate nute i hihna tua ka gen khempeuh pen tuakto ngelhngelh a ei ta hi in nu a tawng thei dinmun a om hi ahih manin ah tua ciang a lungkim lo, khawl lo ding ahih manin den ciangin nu dinmun i hong ding teh i tuah ding thu ngaihsun kawmin saupi ensan kalsuan ni a ci ka hi. Amen. Ka zi ka mawk gupna, a mawk gup hi loin ka taten zong den ciang nu hong hi ding uh hi teh tua teng a lampi man tawn le uh cih lam a sial saksak. Tua mah bangin i pawlpi bup in zong tua dan a i tai ding ahi ve. I pasalte khawng papa ci phei pong mawk hi ni teh, teh ngai nawn lo cih khawng kingah lo. I zite khawng nunu, nunu ci-in ah, i zite bek letsong pian, i nute letsong ding phawk nawn lo, kingah lo. Tua pen in lampi hong sialsak lo. Bang hang hiam cih leh den Lai Siangtho simna bang ci ei ta, na nu le na pa na samsiat leh cih pen, samsiat hi cih ciangin ah, den ah amau mun ah na koih kei leh cihna hi ve. Khuamial sunga om meivak kisumit bang lel ding na hih lam hoih takin phawk in a ci ei ve Lai Siangtho in. Khuamial sunga meivak kisumit khit takteh bang ci ei ta, mial cip pai nading kithei nawn lo. Tua ih ciangah i nuntakna a mialcip le cih nading kithei lo, kiciom kidingcip hi lel. Tua danah a om loh nadin tuninah nu lo tawh a piang kuamah om lo hi hang. Leitung mihing danah i Topa Jesu nangawn nu sung panin a hong piang, nu sung pan mah a piang ahi hi. Mihing danah hong pian cianginah. Tua hi teh ei teng maw guai, ka nu nong gen mun mahmah, singhawm suanghawm a piang hi lo hi teh hong ci den kei. A bang singhawm suanghawm a hong piang hi lo hi uh teh hong cihcih pen bang gen ei cih ka theihtheih cianga tua a gimpihna teng pen aman a vekpi a hong gen cian theih loh hang, ka ta aw, hong it mahmah ka hi, singhawm suanghawm a piang hi lo cinah ka sung pana piang na hi a ci ahi. Mundang pana mawk pian hi lo na hi. Tua hi ciang hong it mahmah hi ci hi. I gol khit nangawn ka gen mun mahmah, i nute na nasepna hong seppihpih ing ci mawk ahi ve. Kei bang kum 55 ka phak a ka nu nong nusia hinah, 55 val ka phak a, 50 gual khawng ka phak a, inn lam ciah leng a dam lai-ah, khua theih lai-a, ken maw Lian, na nasepna hong seppihpih ing ci. Nu nang bangte hong naseppih na hia ci zel ka hi ve ken. Bang i thei dia ci. Nung nang na theih lohpi khawng na seppih maw, nang gim lo maw khawng cin ciamnuih thei zel ka hi ve. I nute lungtang in ka tan bang a sem tam, koi lai bang a ci tam cia sun a zan a hong en den nute ahi. Guai a kilamdang pate bel, a hoih lam gen phot ni. Paten bel mi kimuang in maw, i tate khawng a vakte kipatau khol lon kimui diahdiah thei e. I tate khawng tung hak awlmawh lo, ihmu hithiat del thei, ki thei, tua pen pasalte maw. Kei zong hi thei, no zong hi thei ding e. Ai, i zite ihmu lo mawk uh e guai. 11 sat, 12 sat ta leh khatvei bang pen a min in hong lo mai ning in na telsiam un la, Lundim nunah, sia aw, i naupangte koi a om hiam ci. A zan kim 12 pia phone set kei. A koi a om uh hiam ci mawk e maw. A zan pipi a bang dia phone hong set dihdih cia a dong khol a sia nuam pian hi ta kei bang maw. Tate lung hi mawk hi mawk e. Amen. Nuten tua zah dun tate a tunna a banna lung hi mawh. Ei taten kiphawk khol lo, kiom hiauhiau. Eng i nuten lung hi mawh ahi. Tua hanga hih zah a hong lung hi mawh nute ahih maninah nute ni bawltak kisa kibawl ahi. Khut bena pia dih ni guai. Tua ahih manin i nute pen i lungdamna hi a, i lungmuanna hi-in, i lungnopna hi a, i lungkimna hi-in ah, i piankhiatna phualpi ahi hi. Khatvei hong sim ning ei, hong gen pha lai ning ei. I nute pen i lungdamna hi-in, i lungmuanna hi-in, i lungnopna hi-in, i lungkimna hi-in, i piankhiatna phualpi ahi hi. Ute naute, hih kong sim zatzat pen i hun sau tai man nai 6 sat tai cianga tua kong sim suk zatzat in gen ding leng saupi ka gen nop om lai. Khatvei hong gen pha lai ning. I lungdamna i nute hi. I lungmuanna i nute hi. I lungnopna i nute hi. I lungkimna i nute hi. Piankhiatna phualpi ahi hi. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, i nute in ei tungah lametna, dena drama in ah lametna a neihna uh hong lakkhia hi. I nute in i siat penpen nin zong ka ta khatvei ciang hoih dinga, sumnu sumpang puak kha ding hi cih lametna tawh hong ngak i nute ahi hi. I nute in i tungah hong lamen den. Khua phawk lo zukham kisai thal lup kei laitak nangawnah ka ta in cik ciang sum hong khak tam hong ci lai hi ei guai. Ei lo khua phawk lo nuamtakah ihmu hiauhiau. Lawmte khat in ka laisai platform tung lukham a ka zat le nang nop peuhmah ci. I tua ci hiauhiau bang i nute in ka ta khatvei ni ciang ci lametna zaza i tungah koih mawk ei guai. Tua ahih manin a tunin lametna tawh hong ngak i nute i ngakna phawk kawmin kalsuan ni. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in dingtun thungetna nei ni maw. Topa aw, lungdam ung, tuni-in nute in hong it mahmah hihna phawkna khatvei Topa hun nong ngahsak lai man ka nuam uh hi. Tuni-a nangma kammal ka za khempeuhte uh hangin Topa na hoihna ka muhna uh suak henla, minam ka mitlip ka mitkim unah thupha ka ngahna uh nangman hong suaksak ta in. Nute khempeuh Jesu na min tawh thupha khatvei ka pia kik uh hi. Ka nute khempeuh Jesu na min tawh khatvei thupha ka pia kik uh hi. Tuni-in den ciangah nu hong suak ding khempeuh zong Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Ka omna ciatciat tawh nangman hong ci hong kem inla, na hoihna tawh hong tuam ta in. Tuni-in ah Topa hun khempeuh nong zawhsakna lungdamna ko-in, mailamah Topa nangma hoihnate mu to zel dingin ka Topa Jesu Khrist min tawh thu ngenin lungdamna kong ko uh Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Lai Siangtho tua sim dingin ka lungsimah a om mun nih hi-in ah, khat pen a thu in ah gen suk khawm ni-in ah, Paunak a lian 20, a neu 20na hong sim ning hi. Paunak a lian 20, a neu 20na ah, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumit na bang ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumit na bang ding hi. Security te na hehpihna tawh kong lama man kizaihte hong su tumsak unla, man kizaih nadingin ah nai 1 pan nai 2 kikal Bible study hih lo liang ahi ei teh, hua man kizaihte pawl, Dundim pan hong hawl phei phot mai dih uh. Tua khit ciang kong khak ni. I thugen dan hong disturb peuhmah sawm in ah, in amau teng mah zong tua gen ding a kisam pen zong i kha thei tak hi. Tu zingsang ka thawh ciang ka lungsimah bang om hiam cih leh, zan ni khua zong tawmtawm hong suak in ah, tuni-a i bawl pen nute ni hi. Tuni-a i bawl pen bang ahi ta guai? Nute ni. Khat hong gen kik ning, tuni-a i bawl pen nute ni ahih manin ah zite ni hi lo hi. Bang hi lo ahi ta guai? Zite ni hi lo. Tua ahih ciangah zite pen zite ci ding hi hang. I sapdan kei bang hani cia ka sap ahih ciangah kei sapdan in nu va cih phei ding hi lo hi. Ci khat hi phot hi. Cing aw i cih leh cing aw, vung aw i cih leh niang aw i cih, ei sapdan dan mate. Ngaihno i cih leh zong phamawh lo, ei sapdan nupa kal pen tuam khat. Ahi hang i nu le i pa sapdan in na zite peuhmah papite in, khatvei hong gen lai ning ei, papite in hoihtak na ngai uh na cih nading dan uh. Koi na kiang uh a naupangte tawmcik khat na daisak un la, tua ka gen pen thupi mahmah i te maw. Nu, papite in ah na zite peuhmah uh nu na ci ngei kei un. Deta a thu hong gen suk ding ka hi ve. Bang hang a ci lo ding ci. Maw. Hoih leh a ci pawl om ding ei ve. Ka zakzak hon khat om ei cia maw. Tua ciangin ah zite in zong, pate ni ahi lo hang, pate ni a thugen kha khelkhel khol lo ding ka hi teh. Papa ci se dah un. Ci kei un. Ong ci kei un hi mai ei guai. Khut beng na pia phot dih ni. Bang hang hiam cih leh na pasal uh kihi bekin na pa uh kihi lo hi. Zite zong i zi hi bekin nu hi lo hi. Cih khatna i phawk ding. Kitel mate guai. Tua bel Bible study sia mung nong piaksa khauh pai zaw lai phial ding a tel dia kong gen nop hi. I zite pen i zi hi na, i nu hi lo hi. I pasalte pen i pasal hi na, U Thang, U Mung, U, ei sap dandan cihte in i sap ding bek hi na, papa va cih ding hi lo hi cih pen khatvei hong repeat lai ding hi. Bang hanga tua ka lungsim hong suak mawk hiam cih leh, kei zong lamdang sa. Tu zingsang ka thawh ciang Facebook ah ka laigelh a na en kha na om uh leh, na na en pha le cin tua sua zong hon khat gelh ka hi ve. Bang hanga tua i cih nu, i zite pen nu, nu va ci kha mawk hiam i cih khakna pana a piang thu hong gen ding ka hi ve. A side effect mangte pau le mate, tua i va cih khak mana a hoih lohna hong gen ding ka hi ve. Pasalte na i zite nu, nu va ci kha na hih manin na nu dinmunah tua hong ding kha uh ahih manin, na zi hihna uh tawh na nu hihna tawh tua gelmun hong luah ahih manin na nute uh val hi. I nute val hi. Tua hi ciang i zite, zite mah, zi mah ci ni. Tua hileh i nute in mun hong ngah ding hi a ci ka hi. Mana sateng khut hong beng phot deuh leng lai. Tua hanga ka theih lohpi in a bang na pai zui kha ka hiam cih leh, ka lawmnu pen nu cih tuni ciang dong kum 20 val ka kitenna uh ah nu, nu cih sam ngei lo. A hing ka tate kia thu ka gente na nu in cih bel gen mun mahmah ing. Kilamdang mate guai, kilamdang. Tua ih cianga hih Laisan munah i nu, i zite pen nu i cih khak manin, i nute, i zite in amau nu dinmunah hong ding kisa kha uh ahih manin, nute nisimin na zite na letsong piak ding lamen uh hi. I nu letsong khak ni hong ci lo in amau lamen ahi ve. Amau a dih lopi, na nu a dih ve. Na zite va piak phei dih lo, na nu na khak ding. A leisai heh bang suak dek liang hi ta. Khauh lua hi ta. A thu a nute in i bawlbawl in zite in i bawlna suah dih lai zang ei ve. Kei zong na na hih kha ngei ka hih ciang ka Facebook gelhna kei zong khat ka hi ka cih pen tua hi aw. Khatvei kum sawt ta hiah Spring Hill ka om lai uh a, nute ni a pak khat lei ka hi ve. Tua leh Kroger tenah, na zi pen a ngah ding kilawm mah hi, hong ci nong uh e amau maw. Ka kisik dan bel. Zite ni hi lo, nute ni hi photphot. Tua hoih taka i tel le bel a dang gen kik kul nawn lo. Dena drama ten ka khitui tam hong luangsak peuhmah uh cin. Na vekpi in aw, denden yangtui bek an khat bek nong taih kei uh le ka tha bei hi ta. La hong pak ta in ka lungsim lang zo uh teh maw. A man ahi ve dena hih uh pen maw. Dente tuang zom suk ding ka hi ve, dena drama tawh kituak a ka lungsim a teng om teng gen suk ding hi. Tua ih cianga i nute in nu dinmun a ngah theih nadingin i zite nu ci kha lo ding hanga. Lawm aw, i nu, nute ni letsong pia ni ei. Na cih ding uh tua. Na zi in a kilamet leh tate pantah ding ken. Zan nia ka tate kia bang gen ka hiam cih leh, tua zah cianga hilh nai lo. Tunia nak gen lo ding ka hih cianga hilh nai lo. Na nu uh na khat pia un aw, ci ka hi ve. Na khat pia un na nu, ka cih leh, naupangten a unau thum a zan nia pa kong lei inah, lai hong gelh in. Tun ka inn uah a nek sabuai tungah kitung ahi ve. Tua a piak pen, a nu na ngah pen, a taten a piak pen a ngah ding hi cih lampi a sial ka hi ta ve ken maw. I khialsiate bel mah khial khin hi lel in ah, kitat nai nawn lo hi ta. A pak la bei ta, kila kik thei nawn lo. Sawtpi ta, kum tampi ta i cia maw. Inn lamah nute ni ciangin ah, nute an ne ne khawm un la bang hiam khat cih bel kikhak zel mah e. Maw, tua pen a man ahi ve. Ahi hang, en a pasalten va pantah khial hih ciangah i ziten zong amau ngah ding mah na kisa, na kilamen uh. Pate ni a bangmah hong leisak khol lo bang don amau va leisak kei leng nuak thei. Kua lam khialhna, pasalte khialhna ahi ve tua pen. Pasalten pantah khial hi viang. Hi mah lo maw? Pasalten pantah khial ei cia i zite a khial hi lo, ei ei ve a khial pen maw? Tua ih cianga nute khialhna pen kitam gen ngam lo ding, nute ni hi maw ka ih cianga. Ahi hang, ahi pawlkhat gen ding hiang maw? Ahi hon khat gen ding hiang. Tua hin, ka lungsim ah hih teng hong suah toh teh ka laisai cin, a dena ka gen bangin, ka tate ken tuna pattah ka hi ve. Maw, ka zi pen letsong ka piak nop leh ka zi ahihna bek tawh pia dingin. Tua cianga, ka zi a ding letsong ka deihsak sim ngel leh bel, nidang ciang ka hanciam sawm pen, ken pia lo dingin a lampi a man na dia ka tate sum khawng pia dingin, na nu a ding bang hiam khat va leisak uh a ci dingin, piasak ding. Tua hileh pen ka taten zong nidangte teek hong neih uh ciangah a pasal nu pen nu hong cih theih nading lampi a sialsial a kingaihsun ka hi ve. Saupi tak a kimang ding. Den in ah, Pa Pau, Muan Sian pan bang ci ei ta. Nungakte aw ci keukeu ahi ve maw. Nungakte aw ci pengsak dek suai lo a man zong. Hin, kei zong tua mah ahi ve. Tua hi cianga tuni a nute ni i bawl ni pen tutung khitui tampi a luan mah bangin ah i nute pen a dinmun a omsak ni ci maw kei guai. Nute dinmun a omsak ni. Tun pate ni hong tung ding. Sanggam Thahdote in drama bawl in ah, pate, nute ni hong tun ciangin nute a ginatna, a hoihna bekbek gen a cin gen uh cin. Pate ni hong tun ciangin kibawl pha in, kibawl pha in, kibawl pha in na ci uh cin. Pate bel ka thuak uh tua hi maw. A pate tua zahtak ka kibawl phat ding mah maw ci nuam hi ta kei bang. A pa pawlkhat a mah kei bel pa kei ning a ci nuam hi ta maw, kipengsak nuam. Tua hin pate bel hong kiphat khol kei, nute bel kong phat kei uh leh lem lo hi leh kilawm. In zong kiphat den mah e, tuni bang i drama i vekpi a hong khitui luangsak gawp ngeingei lai zang e maw. Ai le bang hanga hih zahtaka nute hangin ah i lungsim hong zo hiam cih pen tunah gen suk dih ve. Tun zannia zong ka lawmnu le siamah Zom Cing dong kai ve, ka dot lai tak amau gen in bel tua ka gen ding a dong ka hih lam thei lo dih uh amau maw. Bang dong ka hiam cih leh naupai na hih uh, ai es hi lo, nauhaih bang hun pan kipan na hi uh hiam ci ve ka dot pen. Kibang khol lo kha ding. A hiang nauhaih bang hun pan kipan na hi uh hiam cih leh siamah Zom Cing in i maw, a haih zong ci pah khang a tu hong om phet a bel kithei na hi ve. A nau kipan pan hi cih ciah kithei pah lian hi sia aw ci zalzal in ah. Kei zong um e. Ka na ngaihsutsut ahih cianga maw, ka sia khat a ken amau tung pana hih kai ve. Bang hang hiam cih leh a theory hi nawn lo in amau pawl a pai ngenge kai cia maw. A paite mah dong leng kician ahi ve. Ka lawmnu zong a pai, siamah Zom Cing zong a pai ahih cianga bang hunin nauhaih na kipan uh hiam cih cianga a form nau a om phetin nuten thei. Tua cianga nauhaih zong a kipan pah pawl om lel hi cih thu ahi ve. Hong kigen laka maw. Ai leh ei hangin ah i nuten a sungah i kipat cil phet a hong thei uh ahi ve. Tua khit ciang nauhaih hong kipan to ci uh. Hong kipan to. A taktakin tate pen maw nute a gimsak bek ei ve, ei nasem theih pen. En i gol cianga i nute khawng it khol lo a ut ut a vik beh lai i cianga tua bel a khawk mahmah ei ve le la. Khawk mahmah hi. A taktaka pen i hong pai cil uh a kipan a gimsak pen tate hi a. Tate hi a. I nute an zong ne zo lo. Hi taleh vul ningniang om ningniang a hong na pai to uh. Tawmkha i hong gol zo deuhte bang thu hong piang ngai ta guai. I tat theih ciang ci ni maw. I tat theih cianga a taktaka i nute a nuam mahmah hang i tat theih ciang maw. Bawlung sui a sui ei aw. Hi mah lo maw, i khe kitang sui phei ei cianga ei ka nau tang ei ciang mau nuam mahmah lai a taktaka sui ei vei pawl. Tua ciang dong ka lungsim a hong om lai zang hi guai. Nau taktak cia lu hi ci tak ci om lo. A khe tang ahi ve ama nau ngekte pen. Kei study na hi ei maw. Ka siavuan sin na hi kei ka study na. Hi lai siavuan thum nei te mau tel cu lai in cin tua pen. I khe khawng tawh a kisui masa hi ei, i nute maw tua dana i suih hi. Tua zah a i suih nangawn pen i nute in bang na gen ahi ta guai. Ka nau tang cin nuam mahmah ahi. Tua hi va manphatna khutbetna pia dih ne guai. Ei thumang het lo ding a kipan lua i, a kipan cilcil pen i nute gimsakin nauhaih gawpsak. Kia sim loin a sung pan tang Hih gawpgawp ka nak mahmah khat veivei teh gil bang na sak ci zen cin i nute nuam mahmah lai. A taktak en sui a cia sui pah malam. Suak khia nai lo a sui hi phot ei ve limlim a mah. Tuapi hi taleh i nute in itna tawh ei hangin ah lungdam uh hi. Tua khit ciang bang ngaihsunsak lai hiam cih leh, tua zah dongah hong hi ahih manin ah suakkhia to ci ni tom gen leng, i suahkhiat nadingin ah pawlkhatte bang sibup dek liang. Ko bang lawmnu bang hong suahkhiat lian in ah tawlkhat hong hi ci in ah khuala ka phawk kei a hong ci mawk kei ve. Maw, Lunkim suah laite le naute suah hun ciang kei a kiangah om den kaih ciang in. Tua khit ciang a gimsak mahmah nau pen a mel hong muh teh nui zo lai uh hi nute maw. Nui zo lai hi. Tua zah dongah hong it nute hi ei guai. Nute i dinmun maw. Tua ih cianga nupite bel nute tua ci dinmun hi uh cin hong ci phot ning ei. Tawm kha tang kha tui hong hawm nuam ing in ah. Mo na hih uh ciang na teeknu zong nang bang dan lian tua teng thuak ahihna phawk kha lo a, teekte khawng simmawh kha a om mote a din bel thupha lampi a om lo mah ding hi a ci kai ve ken. Tuni online pan na na za khempeuh zong na na ciamteh mai lel hen la. Hih pen serious takin ka gen hi. Pasalte in zong i zite pantah khial kei ni. Zite in zong teek nu khat nei ahih man i nu pen nu ahihna phawk ding hi a. Bang hang hiam cih leh i nute pen in hih teng hong piangsak suk. Tua mah bangin ah pasalte in zong i zite pen nu sung pan mah a piang ahih manin, tua nang nu lam kul kei cia neu seksak ding hi tuan lo hi a ci nuam hi ngei. Nute ni khawng ciang maw, letsong a nih nin nu le nu dam laite in ah a kibanga na piak zawh nading uh hanciam un. Kisik lo ding hi uh teh. Dena drama lahna te ah en le hang bang ci ei ta. Nu in a genna sawtvei hong pia zo nawn lo ding hi teh, nu kammal kigenna in ah. Bangmah ka kuang nangawn len zo lo a kong kiatsak ciangin hong simmawh bawlgawp kei in aw bawi aw cih pen ahi mah ahi uh teh. Tua ahih manin i nute hong hat nawn loh teh ithuai sansan uh ahihna phawk a i cin, i kep, i zun, i khoi ding pen i tavuan ahi. Pasalte in ah zi hong kineih pen a nu simmawhsak a ut ut a ci ding a hong kila hi loin zunpih ding, keppih ding, panpih ding a hong kila hi nute aw cih tangkha tui hoih takin tua bel a kician tak a thahat nading tuitu bang om leh a bei nading a kong piak ahi. Bang hang hiam cih leh a kham zekzek kei leh i tuitu khawng khang thei cia maw? Tua hi in zite in ah tuni a nute in hih lai san mun a omte in ah khang i nuntakna khangah pi, tuni nute ni ahih mah pi, nu, tanu, tunu, hih nam li hong kidom zom diudiu ahi ve maw? Tua ahih ciang a nang hih lai a na dinmun laitakin ah hoih taka na hih kei leh nu hih lai a pi dinmun ah nong din phei ciangin na mote in tua na hih bang lianin nang tungah hong hih leh na lungkim diam? Ci pen tua dong ngaihsut kul hi ci ahi. Ken ka zi in ah tua dan a a om loh nadingin ci-in ah a tate in a nu hihna a phawk nading pen tua a sial lampi a sialsial ka hi ve. Ken ka piak pen bel a haza hi zaw loin a sunga piang tate in nu it thei uh hen. Bang hang hiam cih leh i tate khawng in maw guai, mi khempeuh hi leh lang i nute pen dawng laklak, dawng laklak ei ve. Maw, nute peuhmah hih leh tomdawn ding cih dan a kingaihsun a ngaihsun mu ka hi ve. Dawng laklak lel. Ta nang bangmah theih loh pi. Tun hih lai khawng i tun ciang sansan a pen, this is America peuh kici mawkmawk in a koi lai gai nong la koi a ma cin a min tua zong. In, nute khawng, Mangpau khawng theih loh ciang a simmawh bawl guap nuam in, no hun tawh kituak kei hih lai khawng peuh ci mawkmawk. Leitung, vantung hi lo. Hih lai ah kibang. Nute nu hi lel. Tua ahih ciang a, tate nute i hihna tua ka gen khempeuh pen tuakto ngelhngelh a, ei ta hin nu a tawng thei dinmun ah om hi ahih manin ah, tua ciangah lungkim lo, khawl lo ding ahih manin, den ciangin nu dinmun i hong dingte i tuah ding thu ngaihsun kawmin saupi ensan kalsuan ni a ci ka hi. Amen. Ka zi ka mawk gupna, a mawk gup hi loin, ka taten zong den ciang nu hong hi ding uh te tua teng a lampi man tawn leuh cih lam a sial saksak. Tua mah bangin i pawlpi bup in zong tua dan ah i tai ding ahi ve. I pasalte khawng papa ci phei pong mawk hi ni, tekte ngai nawn lo cih khawng kingah lo. I zite khawng nunu nunu ci-in ah, i zite bek letsong pian, i nute letsong ding phawk nawn lo, kingah lo. Tua zong, tua pen in lampi hong sialsak lo. Bang hang hiam cih leh, den a Lai Siangtho simna bang ci ei ta, na nu le na pa na samsiat leh cih pen, samsiat hi cih ciangin ah, den a amau munah na koih kei leh cihna hi ve. Khuamial sunga om meivak kisumit bang lel ding na hih lam hoihtakin phawk in a ci ei ve Lai Siangtho in. Khuamial sunga meivak kisumit khit takteh bang ci ei ta, mial cip pai nading kithei nawn lo. Tua ahih ciangah i nuntakna a mialcip leh cih nading kithei lo, kiciam kiding cip hi lo. Tua danah a om loh nading tuni-in ah nu lo tawh a piang kuamah om lo hi hang. Leitung mihing danah i Topa Jesuh nangawn nu sung panin a hong piang, nu sung pan mah a piang ahi hi, mihing danah hong pian ciangin ah. Tua hi teh ei teng maw guai, ka nu nong gen mun mahmah, singhawm suanghawm a piang hi lo hi teh hong ci den kei. A bang singhawm suanghawm a hong piang lo hi lo hi uh teh hong cihcih pen bang gen ahi cih ka theihtheih cianga, tua a gimpihna teng pen aman a vekpi hong gen cian theih loh hang, ka ta aw, hong it mahmah ka hi, singhawm suanghawm a piang hi lo ci-in ah ka sung pana piang na hi a ci ahi. Mun dang pana mawk pian hi lo na hi. Tua hi ciang hong it mahmah hi ci hi. I gol khit nangawn ka gen mun mahmah, i nute in na nasepna hong seppihpih ing ci mawk ahi ve. Kei bang kum 55 ka phak a, ka nu nong nusia hi-in ah, 55 val ka phak a, 50 gual khawng ka phak a, inn lam ciah leng a dam lai-ah, khua theih lai-a, ken maw Lian, na nasepna hong seppihpih ing ci. Nu nang bangte hong naseppih na hia ci a ka hi ve ken. Bang i thei dia ci. Nung nang na theih lohpi khawng na seppih maw, nang gim lo maw khawng cin ciamnuih thei zel ka hi ve. I nute lungtang in ka tan bang a sem tam, koi lai bang a ci tam cia, sun a zan a hong en den nute ahi. Guai, a kilamdang pate bel, a hoih lam gen phot ni. Paten bel mi kimuang in maw, i tate khawng a vakte kipatau khol lo in kimui diahdiah thei e. I tate khawng tung hak awlmawh lo, ihmu hithiat del thei, kithei, tua pen pasalte maw. Kei zong hi thei, no zong hi thei ding e. Ai, i zite ihmu lo mawk uh e guai. 11 sat, 12 sat ta leh, khatvei bang pen a min in hong lo mai ning in na telsiam un la, Lundim nu in ah, sia aw, i naupangte koi a om hiam ci. A zan kim 12 pi a phone set kei. A koi a om uh hiam ci mawk e maw. A zan pipi a bang dia phone hong set dihdih cia, a dong khol a sia nuam pian hi ta kei bang maw. Tate lunghimawh hi mawk e. Amen. Nuten tua zah dun tate a tunna a banna lunghimawh. Ei taten kiphawk khol lo, kiom hiauhiau. Eng i nuten lunghimawh ahi. Tua hanga hih zah a hong lunghimawh nute ahih manin ah nute ni bawltak kisa kibawl ahi. Khut beng a pia dih ni a guai. Tua ahih manin i nute pen i lungdamna hi a, i lungmuanna hi-in, i lungnopna hi a, i lungkimna hi-in ah, i piankhiatna phualpi ahi hi. Khatvei hong sim ning ei, hong gen pha lai ning ei. I nute pen i lungdamna hi-in, i lungmuanna hi-in, i lungnopna hi-in, i lungkimna hi-in, i piankhiatna phualpi ahi hi. Ute naute, hih kong sim zatzat pen i hun sau ta ahih manin nai 6 sat ta ahih cianga tua kong sim suk zatzat in gen ding leng saupi ka gen nop om lai. Khatvei hong gen pha lai ning. I lungdamna i nute hi. I lungmuanna i nute hi. I lungnopna i nute hi. I lungkimna i nute hi. Piankhiatna phualpi ahi hi. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, i nute in ei tungah lametna, dena drama in ah lametna a neihna uh hong lakkhia hi. I nute in i siat penpen nin zong ka ta khatvei ciang hoih ding a, sumnu sumpang puak kha ding hi cih lametna tawh hong ngak i nute ahi hi. I nute in i tungah hong lamen den. Khua phawk lo zukham kisai thal lup kei laitak nangawn ah ka ta in cik ciang sum hong khak tam hong ci lai hi ei guai. Ei lo khua phawk lo nuamtak a i mu hiauhiau. Lawmte khat in ka laisai platform tung lukham a ka zat le nang nop peuhmah ci. I tua ci hiauhiau vang i nute in ka ta khatvei ni ciang ci lametna zaza i tungah koih mawk ei guai. Tua ahih manin a tunin lametna tawh hong ngak i nute i ngakna phawk kawmin kalsuan ni. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I biakpiakna ding tawh thungetna nei ni maw. Topa aw, lungdam ung, tuni-in nute in hong it mahmah hihna phawkna khatvei Topa hun nong ngahsak lai man ka nuam uh hi. Tuni-a nangma kammal ka za khempeuhte uh hangin Topa na hoihna ka muhna uh suak henla, minam ka mitlip ka mitkim unah thupha ka ngahna uh nangman hong suaksak ta in. Nute khempeuh Jesu na min tawh thupha khatvei ka pia kik uh hi. Ka nute khempeuh Jesu na min tawh khatvei thupha ka pia kik uh hi. Tunin den ciangah nu hong suak ding khempeuh zong Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Ka omna ciatciat tawh nangman hong cing kem inla, na hoihna tawh hong tuam ta in. Tuna Topa hun khempeuh nong zawhsakna lungdamna ko-in, mailamah Topa nangma hoihna temu to zel dingin ka Topa Jesu Khrist min tawh thu ngenin lungdamna kong ko uh Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei.